Дауд, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь чохь Ӏаш волуш, цуьнан неӀ тоьхнера боху. Дауд-пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: «من الطارق؟» Шен неӀ еттарг мила ву аьлла. НеӀ еттачо жоп делара: «أنا من لا يهابه الملوك ولا تمنع منه القصور ولا يقبل الرشا». Ша хьан ву, ша хьан ву, паччахьашха оза а ца луш, го мел чӀогӀа балахь а, цуьнан бӀаьвнаш мел чӀогӀа елахь а, цунна тӀе а кхочуш, мел чӀогӀа боккха бахам цо белча а, ша арабаьккхина болу некъах и хьалха а ца хӀуьттург ву-кх ша, элира боху. Цуьнан мел чӀогӀа го чӀогӀа балахь а, цунна тӀе а кхочуш, и мел чӀогӀа валахь а, цунах оза а ца луш, мел чӀогӀа доккха дуьне даьхни цо даларх а, ша арабаьккхина болу некъах и хьалха а ца хӀуьттург ву-кх ша аьлчахь, Дауд-пайхамара элира боху, Ӏалайхиссалам: «إذن أنت ملك الموت», аьлла. Ахьа дийцарехь, са оьшуш долу малик хьо хила деза, элира боху. Ахьа дуьйцург цуьнан бен ницкъ кхочуш хӀума дац аьлла. Ду ша, элира боху цо. Ӏазраил-малик ду ша аьлла. Дауд-пайхамара элира, Ӏалайхиссалам: «Ша волчу хьо сакъера ца диъне хаьа шена хьошалгӀа. ЦӀай бен догӀуш дац хьо. ХьошалгӀа догӀуш дац хьо догӀучу хенахь. Хьо дама деана хьо, элира боху, ша кийча ма вац хьуна». И хьан боху Дауд-пайхамар бу, Ӏалайхиссалам. Оцу Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша кийча ца гӀаьтта а валарна. ХӀунда? Ша Делах кхерар лакхара барамехь долуш волу дела. Вайна цхьа кӀезиг Ӏамал йичахь а, ша чӀогӀа кийча хета. Хьо закат дӀалуш вуй хьенех аьлла ахь хаттар дичахь, ша чӀогӀа гӀо деш ву мисканахь, сагӀина хӀума луш олу цо. Ткъа бакъдерг ахь луш дерг сагӀа ду. Закатан шен барам бу, шен хан ю, и хьанна-хьанна делча закат хуьлуш дац. Цундела хатта деза, кечам бан беза. Валар хьан мача чимчарал хьуна герга ду боху и ду. ХӀинца вогӀу, хӀинца вац хьан. Кханенга тӀаьхьа титта ца оьшу. Вай ламазе а оьхуш, вай жамаӀатехь а болуш, жумаӀатехь а болуш, вай юкъахь хилла болу нах денна вай юкъера дӀа а буьйлуш, царна докъа ламаз деш ма ду вай. Царна докъа ламаз деш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла: Каш йистехь Ӏаш волуш, стаг дӀаволлучу меттехь, вилар боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وبكى حتى بل الثرى». Оцу сийлахь долчун охьаоьхуш долу юьхь тӀера бӀаьргаш чуьра и хиш охьаоьхуш, и латта тӀадаллалц, оцу каш тӀехь болу барза тӀадбаллалц Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вилар боху цхьана дийнахь. Цо элар боху: «يا إخواني، لمثل هذا اليوم فأعدوا». ХӀай шен вежарий, таханле санна долчу денна кечам белаш, элар боху. Таханле санна долчу денна кечам белаш. Валар ду-кх и тӀаккха. Валар хӀун ду аьлча, Далла дуьхьал ву. «وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون», боху Дала. ХӀай Делан элча, хьол хьалха дӀавахана цхьаннена а дуьнен чохь даиман хилла долуш долу дахар делла ма дац ша. Хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа я цхьа а даиман вехар волуш ма вац, хӀай Делан элча, боху. Я хьол хьалха а даиман цхьа а вахийтина ма вац ша дуьнен чохь и дахар делла. Я хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа цхьа а вехар волуш вац, хӀай Делан элча, боху. Массо а валар Ӏовшал дезаш ду шуна. Цундела валар, «فالموت أمر واقع لا مفر منه، فهو ليس من علم الغيب». Валар нахана юкъахь эгаш хӀума ду шуна, цунах веддаш кӀелхьарвер цхьа а ма вац, я и къайле а ма яц боху. Валар боху къайле яц. Вала везаш хилар къайле яц боху аьлчахьа, вайн валар хӀора дийнахь гуш ду боху дуьйцу. И хьовха вайн бӀаьргаш хьалха ган а гуш, хӀора дийнахьа леш нах бу шуна боху, хӀокху дуьненан дахарехь. И хьовха хьуна уггар герга болуш болу, хьуна безаш болу, хьуна бевзаш болу нах, уьш ла а леш гуш Ӏаш ма ду вай боху Дала. Цундела и валар бохуш долу хӀума хьекъало къобалдеш хӀума ду иза. Бусалба хуьлийла и, Я керста хуьлийла, и цхьаммо инкарло еш йоцуш, хьекъало къобалдеш ду валар бохуш долу хӀума. Я цхьана бусалбачо, я цхьана керстачо олуш хезаш дац вайна, ша лийр вац, я вала везаш вац, я олий. Цхьаммо олий? Ца олу, цундела хьекъало къобалдеш ду боху и валар.